sifat adine subengan san melenan. Ternyata adi ngelas simpanan di sisi anakmu anine bermateri. Tagihan adi sube kebang beli, adi nagi kene keton sube ulehang beli. Ulian beli sayang adi, nanging adi tega ngajakmu ani elenan. Di saat beli pesuma kuli, beri bemerase yakin lakar anggap beli tunangan. Ulian ingin manis adine, stateng orang laka, sat yakin beli. Ulian beli